hangisiyle bahtiyar olduğumu bilmeni isterim. Ne istiyorsun benden? Dostluğundan başka bir şey istemediğime emin olabilirsin. Türk. Biz Moğollar dostumuzu ve düşmanımızı iyi seçeriz. İsteriz ki Ertuğrul bize dost olsun. Siz bana dost değil, düşman bile olmazsınız. Telaş etme Ertuğrul. Rahat ol. Sue. Kolay pes etmeyeceğini söylemişlerdi. Atla birlik buraya doğru geliyor. Adamların seni aramaya çıkmış. Tabii bulabilirlerse. Sizin gibi kancıklar er meydanında olduğu sürece zafer her daim bizimdir. Herkes farklı kollardan dağılsın. Kimse iz bırakmasın. Hayır, hayır Allah'ım. Hayır, hayır. Turgut. Hayır. Turgut. Topla kendini çocuğum. Ne mutlu sana ki gör şehit oldun. Gel yatıralım. Turgut. Yavaş. Yavaş anne. Ah kızım. Gülşen. Bu şeref. İkinci anda da sana yeter. Rabbim inşallah cennetinde ikimizi de mutluluğa erdirir. Herkes. Çocuğum. Tamam. Bunlar da ayrı. Babasız dünya gerçeği. Ay kız niye bağrına basılsın? Olur mu Demir baba? Ya Rabbim sen aklıma mukayyet ol.
Zalim yaşadıkça nefes almak bize haram olsun. Moğollar zalimiyetleriyle her yeri işgal ediyor. Almak istedikleri diyarı önce korkuları saldırıyor. Aman diyeni bile kılıç çalıyorlar. Beyim, hiçbir his yok.
şehit var olsun da. Varsa biz acı çekelim. Yaşlı kadınları ve gebeleri geçici olarak çadırlara yerleştirdik beyim. Peki şehitlerimizin durumu nedir Hassas? Duruşmanın yapıldığı yerde şehitlerimizin gömüleceği yerin hazırlıkları bitmek üzere. Akşam cenaze namazından sonra şehitlerimizi toprağa vereceğiz beyim. Yaralılarda son durum nedir artık? Mescidi borcuyla ikiye böldük beyim. Orada kadınlarla erkekleri, ebe kadınlarla tedavi aldık. Var. Elleriniz dert görmesin beylerim. Bildiğiniz gibi kardeşlerimiz kayılara kucak açtık. Onları perişan, aç susuz dağlarda bırakmadık. Yaralarını sardık. Peki ne yapacağız beyim? Bu gidişat nereye kadardır? Bize onların yanında durmak düşer. Dertlerine derttaş olacağız, acılarına paydaş olacağız. Asıl mesele, Moğol ejderhası bütün güçleriyle üstümüze doğru geldiğinde ne eyleyeceğiz? Onu düşün. Saadet'in köpek bilmenizi istedi efendim. Sultan Alaaddin baharı gelir gelmez tüm Oğuz boylarıyla bir olup üzerinize gelecek. Alaaddin kendini kurnaz sanmış. Yeni dünya bizim Karabey. Cengiz Han'ın evlatları Çin'e diz döktürdükten sonra bu topraklara da gelecek. Kardeşim size getirin. Ertuğrul'u şehit etmişler. Hayır. Nasıl olmuş peki evlat? Yakmışlar da bütün ahaliyi yakmışlar.
kendinizi de Noyan için hazırlayın. Hadi. Başın sağ olsun Ayman. Başın sağ olsun Ayman. Başın sağ olsun Ayman. Başın sağ olsun Halime kızım. Başın sağ olsun Halime bacım. Ben erime göç yoluna düşmeden önce ayağına taş değmesin, rüzgar canını acıtmasın dediydi. Ama derler ki taşın değmediği, rüzgarın acıtmadığı tenini diri diri yakmışlar. Ertuğrul'un kanının hesabı sorulmadan hiçbirimizin başı sağ olamaz. Müstediği olasın kızım. O sadece benim kardeşim Haymen'in evladı değil. Ertuğrul benim de evladımdı. Eğer onun kanının hesabını sormazsam bu utançla yaşamak da bana haram olsun.
Mabedime hoş geldin Ertuğrul. Afiyet olsun. Demek tapınakçıları dize getiren, Halep emiri El Aziz'le dostluk kuran, Selçuklu hanedanıyla evlilik bağlanan, benim cesur savaşçılarımın kanını acımadan döken yiğit sensin. Demek kadınlara tecavüz eden, döşeğinde bebeleri öldüren, bununla da övünen soysuz da sensin. Doğru dedin Ertuğrul. Biz bozkır yangınıyız. Bozkır bir kere tutuştu mu günlerce yanar. Kurunun yanında yaşı da yakar. Dünyanın gördüğü en büyük devleti kuruyoruz. Cengiz Han dünyanın yarısını aldı. Kalanı da biz alacağız. Böyle kutsal bir davada 3-5 leşin ne önemi var? Sizin devletiniz meyvesiz ağaç gibidir. Sökülüp gideceksiniz. Güneş kavuracak. Yok olacaksınız. Sizden geriye sadece zulüm kalacak. Sonra da sağa sola saldırıp kuduz köpekler gibi kendini dişleyerek yok olacak senin kurduğun devlet. Umarım ki o kuduz köpeklerin saldırdıkları arasında anan Halime, ağabeyin Gündoğdu ve hatunun Halime yoktur. Avradını da kendin gibi savaşçı seçmişsin. Elimizden kurtulup dayın Korkut'un obasına sığındığını öğrendik. Ama neye yarar? Selçuklu hanedanından Halime Sultan en fazla birkaç gün daha yaşar. Şansı varsa bir kış daha. Eğer düşmanımız olursa, er ya da geç bu acımasız savaşın kurbanı olacak. Avradında tüm sevdikleri.
Ben ancak Azrail'in olarak işine yararım Noyan. Ananın, avradının, Oman'daki çoluk çocuğun barış ve huzur içinde yaşaması için gerçeği görmeni ve bizimle olmanı istiyorum Ertuğrul.